Bueno, vamos a empezar con la inspección del abdomen. Lo primero que queremos encontrar son los cuadrantes. No olvidarnos que siempre tiene que haber dos líneas horizontales, dos líneas verticales, y cuando dividimos el abdomen vamos a encontrar el epigastrio, mesogastro, hipogastro, los dos hipocondrios derecho e izquierdo, los flancos y las fosas ilíacas. Lo primero que tenemos que hacer es la inspección. En lo que vamos a encontrar la inspección, lo que queremos ver es la forma, la dimensión y las características. No olvidarnos que hay diferentes tipos de abdomen: plano, globoso, excavado, ¿no? Lo que vemos acá es un abdomen un poco plano, pero también con una forma globosa, ¿sí? Lo que también buscamos es que en el abdomen haya una simetría, no debe ser simétrico, ¿no? Y no olvidarnos siempre que el vello en el hombre es romboidal, mientras que en una mujer va a ser triangular. Lo que también debemos buscar en el abdomen es el ombligo. No olvidarnos que vamos a encontrar una línea alba y el ombligo siempre tiene que ser invertido. Si no lo es, puede haber alguna otra patología. Lo que también tenemos que encontrar son incisiones, cicatrices, ¿no? ¿Por qué? Porque si encontramos alguna ventración, podemos encontrar alguna hernia en esa parte o en esta zona. Y lo que debemos de hacer es, al paciente, debemos de doblarlo y va a haber una pequeña curvatura. Mientras esa curvatura no se note, no va a haber ninguna patología y ninguna hernia. También lo que tenemos que encontrar es, como vemos, los latidos aórticos, que es algo normal que se tiene que ver en el paciente. Después de la inspección, vamos a ir a la auscultación y lo que vamos a hacer es, vamos a apoyar el estetoscopio en las diferentes zonas del abdomen, porque sabemos que lo hemos dividido en cuadrantes. Y vamos a tener que auscultar diferentes zonas del abdomen. Y al auscultar, lo normal que debemos de encontrar son de 5 a 30 ruidos hidroaéreos. No olvidarnos, cuando los ruidos hidroaéreos son aumentados, puede haber alguna patología inflamatoria. Si los ruidos están aumentados, si están disminuidos, puede ser un hilio adinámico. Lo normal es que los ruidos hidroaéreos sean entre 5 a 30 y no estén aumentados ni disminuidos, sino de un tono normal y que se escuche de una manera correcta en el estetoscopio.